Mālō e laumālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa, fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō mo e Televīsone Tonga ki he houa ni. ʻI he vakai ki he ngaahi talanoa lalahi ʻo e houa. Lekooti ʻi he fili Fale Alea 2025, ʻa e toko ono ʻi he kau fakafofonga kakai ke nau hū foʻou ki Fale Alea tuku kehe ange ʻa Tongatapu 2. Hū foʻou ki Fale Alea ʻa e fakafofonga nōpele ʻe toko ua ʻi he toʻu Fale Alea foʻou ko eni. Pea mālōlō e matāpule taʻu 40 mei Haʻateiho, tukuakiʻi ki he melemo ʻi he matātahi Maulea. ʻE ʻi ai pē mo e ngaahi talanoa kehe ʻanai ange pehē foki ki he vakai ki he malaʻe ʻo e sipoti mo e fakamatala ʻea. Ko e fakaikiiki e ngaahi ongoongo, ko au Popua ʻAho. Kuo kakato pea napangapangamālie ʻa e ola e fili Fale Alea ʻo e taʻu ni, mo e hā mai ʻa e niʻihi ʻi he kau fakafofonga kakai ke nau hū foʻou ki Fale Alea. ʻOku kau ki heni e fakafofonga kakai ʻo Tongatapu 6, 8, ongo fakafofonga kakai ʻo Haʻapai, Vavaʻu 15 mo e ongo Niua. Pea ʻoku toe foki ki he Fale Alea ʻa e fakafofonga mālōlō ʻe taha ʻi heʻene toe ikuna ʻa e faiʻanga fili ko ia ʻo Tongatapu 2. ʻI he kakato ʻa e houa fili he taimi 4 ʻaneafi, naʻe fakahoko ai pē ʻa e lau e ngaahi pepa pāloti ʻi he ngaahi faiʻanga fili takitaha, ʻo kamata ai pē hono fakahā ʻo e ngaahi ola mei he ngaahi faiʻanga fili ʻi hono maau ʻi he houa efiafi, pea toki fakamāʻopoʻopo ʻo fakahā fakaʻofisiale ʻe he Supervisor Faifili Pita Vuki. Ko e fili ko ia ʻa e fakafofonga ʻo e kakai ki he vāhenga fili Tongatapu ʻuluaki, ʻa ia ko e fili ko ia Tongatapu ʻuluaki, ʻoku ikuna ia ʻe Tēvita Fatafehi Puloka, mo e fili 1343. Ko e fili ko ia ʻa e vāhenga fili Tongatapu 2, ʻa ia ko ʻene tuʻu ia ʻoku ikuna ʻe Sēmisi Kioa Lafusika, pea mo e fili ʻe 951. Tongatapu 3, ʻa ia ʻoku ikuna e fili ko ia Tongatapu 3, ʻe Siaosi ʻOfakivahafolau Savaleni, pea mo e fili ʻe 1239. Tongatapu 4, vāhenga fili Tongatapu 4, ʻoku ikuna ia ʻe Māteni Tapueluelu, pea mo e fili ʻe 1421. Fili ko ia vāhenga fili Tongatapu 5, Tongatapu 5, ikuna ia ʻe ʻAisake Valueke, pea mo e fili ʻe 1568. Tongatapu 6, fili ko ia Tongatapu 6, ikuna ia ʻe Fanefotu Fituafe, pea mo e fili ʻe 978. Tongatapu 7, fili ko ia Tongatapu 7, ikuna ia ʻe Paula Piveni Piukala, pea mo e fili ʻe 1177. Tongatapu 8, fili ko ia Tongatapu 8, ʻoku ikuna ia ʻe Viliami Sisifā, pea mo e fili ʻe 567. Tongatapu 9, fili ko ia Tongatapu 9, ʻoku ikuna ia ʻe Seventini Tuʻumoʻua, pea mo e fili ʻe 1076. Tongatapu 10, Tongatapu 10, ʻoku ikuna ia ʻe Kapelieli Militoni Lanumata, pea mo e fili ʻe 1423. Ko ʻEua 11, ʻEua 11, ʻoku ikuna ia ʻe Taniela Likuʻohihifo Fusimālohi, pea mo e fili ʻe 1179. Ko Haʻapai 12, Haʻapai 12, ikuna ia ʻe Saimone Kapetaua Vuki, mo e fili ʻe 434. Haʻapai 13, Haʻapai 13, ikuna ia ʻe ʻEsafe Hema Lātū, pea mo e fili ʻe 541. Ko e ola ko ē fakalūkufua e fili ko ia e vāhenga Vavaʻu 14, ikuna ia ʻe Moʻale ʻOtunuku, pea mo e fili ʻe 1053. Vavaʻu 15, fili ko ia Vavaʻu 15, ikuna ia ʻe ʻAlani Petelo Tangitau, pea mo e fili ʻe 848. Vavaʻu 16, fili ko ia e vāhenga fili Vavaʻu 16, ʻoku ikuna ia ʻe Viliami Uasikē Lātū, pea mo e fili ʻe 1137. Fili ko ia ʻa e ongo Niua, fili ko ia e vāhenga ongo Niua, ʻoku ikuna ia ʻe Latai Faingataʻa Tangimana, pea mo e fili ʻe 539. ʻOku mahino mei he ola fili ko eni ko e fakafofonga ʻo Tongatapu 5, Toketā ʻAisake Eke, naʻe māʻolunga taha ʻa e fika ʻo e tokolahi fakakātoa naʻe fili ki ai, ʻa ia ko e toko 1568 fakakātoa, pea naʻa ne toe ikuna pē ʻa e māʻolunga taha ʻo e pēseti ʻo e kau fili, ʻa ia ne mahino naʻa ne ikuna ʻa e fili ʻo e vāhenga Tongatapu 5 ʻaki e pēseti ʻe 72.9 ʻo e kau fili ʻo e vāhenga ni. Ko e kanititeiti fefine pē ʻe taha kuo ikuna ʻi he fili Fale Alea, ʻo hoko ai ʻa Fane Fituafe ko e fakafofonga ʻo Tongatapu 6. ʻOku kau foki e vāhenga ko eni mo Tongatapu 8, 9, Haʻapai 12, 13, mo Vavaʻu 15 ʻi he ngaahi vāhenga naʻe ikuna ʻe heʻenau kau fakafofonga ʻaki e pēseti siʻi hifo ʻi he pēseti ʻe 50, ʻa ia ko e pēseti siʻisiʻi taha naʻe ikuna ʻaki ʻa e fili ko e fakafofonga ʻo Tongatapu 8, Viliami Sisifā, ʻa ia naʻa ne ikuna e fili ʻo Tongatapu 8 ʻaki e pēseti ʻe 28.36. Pea ko e vāhenga Tongatapu 9, ʻoku ofi ʻaupito pē ki he pēseti 50, ka ko e fika fakaʻofisiale ko e pēseti ʻe 49.88 naʻe ikuna ʻaki ʻe Seventeen Tomoʻua ʻa e fili ʻi he vāhenga ni. Lolotonga eni naʻe fakahā ʻe he Supervisor Faifili, Pita Vuki, ʻa e toe ʻi ai pē ʻa e holo ʻi he tokolahi ko ia ʻo e kakai ne kau atu ki he fili ʻo e taʻu ni, ʻo fakahoa ki he fili kuo hili, ʻa ia naʻe ʻosi fakahā pē ʻe he Komisoni Fili kimuʻa, ʻa ia ʻi he tokanga koeʻuhi ko e hā mai mei he ngaahi fili kuo ʻosi, ʻa e fakaʻau ke toe holo ange ʻa e tokolahi ko ia ʻo e kakai ʻoku nau kau atu ki he fili, ʻa ia ʻi he fili ʻo e taʻu ni ʻoku toe hā pē ʻa e hoko atu ai pē ʻa e holo hifo ʻa e tokolahi ʻo e kakai ʻoku kau atu ki he fili, ʻo fakafuofua ke ʻi he pēseti pē ʻe 50 ʻo e kakai lēsisita fili ne nau lava atu ʻo fakahoko ʻenau fili ʻaneafi. Ko e ongo fakamāfana mo fonu ʻi he loto fakafetaʻi ne maʻu ʻe he ongo fakafofonga nōpele hū foʻou ki Fale Alea, Nōpele Maʻafu mo Nōpele Veʻehala, ʻi he vahaʻa taimi ne ongona ai hona hingoa ʻi he hoʻatā ʻaneafi ʻi he ʻōfisi Palasi, ke hū ki he Fale Alea ʻo kau fakataha mo e kau nōpele ne nau ʻosi ʻi Fale Alea pē ʻi he ngaahi taʻu lahi. Liliani Polutele mo e fakaikiiki. ʻI hono fakaʻekeʻeke ʻe he ongoongo ʻa e Letiō Tonga ʻa e ʻulu ʻo Haʻa Havea Lahi, Nōpele Maʻafu, pehē kia Nōpele Veʻehala, naʻa na meʻa fakamālōʻia ʻa e ngaahi poupou mo e lotu kotoa pē hona kāinga, pehē ki he poupou ʻoku fai mei he kau nōpele mo ʻena tukupā ʻe fai hona lelei taha ke ngāueʻi ʻa e fakalakalaka ʻo e fonua fakalūkufua. Kamata e feinga mai ʻo e fakakaukau ke hū ki Fale Alea ko e sio ko e kāinga. Ka ʻoku ʻikai ko e kāinga pē ʻeni taimi ni, ko e kau fonua hono kātoa ʻoku fai ki ai e sio ki he ngāue, pea te u feinga ʻoku lelei taha ke fakahoko e fatongia ko ia ke lelei taha te u lava fai. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e fakakoloa, ko e nōpele. Ke tuku mai ʻenau falala kiate au ke fai e fatongia. Pea mahino kiate au ko e fatongia ʻoku ou fai, ko e fai ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko e tangata. Pea ko e meʻa ia ke tau mahuʻinga ko ē ki ai, koeʻuhi ko e poto ko ē tangata ʻoku ngata, ka ko e ʻOtua ia ko ia ʻoku ne fai e fakanaunau. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakamālō ki he Christ Embassy ʻi hono tataki ʻe Pastor Pataʻi, ʻa e ngaahi lotu. Pea mo e ngaahi kāinga, nau fai mai lotu kiate au, pea ʻoku ou fakamālō, pea ʻoku ou fakafetaʻi. Ne meʻa heni ʻa e fakafofonga mei he houʻeiki nōpele ʻoku nau toe maʻu honau sea ki Fale Alea, Nōpele Vaea, ʻene fiefia ʻi he faingamālie kuo maʻu ʻe he ongo nōpele ni ki Fale Alea. Ko e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Mafimafi he lava ke hoko ko e mēmipa foʻou, pea mo e fili pē he houʻeiki ke hoko ko e mēmipa ʻi Fale Alea Tonga. ʻOku ou fakafetaʻi ai ko e ngaahi kuo meʻa mai pea mo Lord Maʻafu ke hoko atu. Nau ʻi he tau maluʻi fonua foki. Pea mo Lord Maʻafu pekia, pea ko e meʻa mai he ʻaho ni, hoko atu ʻa Lord Maʻafu ke hoko mēmipa. ʻOku ou fiefia ai ko hono ʻuhinga ko e ngaahi ʻamanaki lelei kuo hanaki mai ki ai. Lolotonga ni ne meʻa Nōpele Veʻehala, neongo ko e fuofua taimi ʻeni ke ne ʻi Fale Alea ai, ka kuo ne ʻosi mateuteu pē ki he fatongia ni. Ko e fatongia ko eni ʻoku fai, neongo ʻoku ou fakafofonga mei ʻEua, ka ko e fatongia ke fai fakakātoa ki he fonua. Naʻe taʻu ʻe 41 ʻeku fai fatongia he kautau ʻEne ʻAfio, ʻo mau aʻu mai ki he kuonga ko eni naʻe fai ai e maama e vela ʻi Tonga ni, pea hoko mai ki he Kōviti. Naʻe fai kotoa homau ngaahi fatongia. Naʻe ʻikai ke puli ki he tokotaha kotoa pē. Pea naʻe fai ia he loto ko e fuakava ʻoku mau tauhi he kau tau. Pea neongo kuo litaea au mei he sōtia, ka ʻoku kei komisoni pē mautolu heʻene ʻAfio ko ʻene kau ʻōfisa fakakautau. Pea ʻi he taʻu ʻe 41 ko eni naʻe ʻi he sōtia, ko e loto mo e nāunau naʻe fai ʻaki, ko e founga ʻe fai ʻaki ko ia ke fai ʻaki ʻa e fai fatongia. He ko hono fakafua ko ē ki tuʻa, ko e ʻOtua te ne hanga fakafua. Kapau te te fai e ngāue he loto tangata, te te ʻauha. Kapau ko ʻete haʻu ʻo fai e ngāue he ʻofa fonua, mo tolotolo totonu ʻaki e laumālie, pea te ne fakafua e ngāue. Ko e taimi ko ē te te fai ai e ngaahi fatongia ʻoku taʻetaau, teʻeki ai ke lava ʻo fakahoko. Pea ʻoku mahuʻinga ia ko e hū ko ē ki he Fale Alea, ko e fai e fatongia. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi Fale Alea, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi lakanga fakaminisitā ʻe tuku mai ki he motuʻa ni ke fai fatongia, ʻe fai ʻaki ʻoku lelei taha. Ko e meʻa pē ko ē naʻe fakafou au he kau tau ʻEne ʻAfio, ko e fatongia ē te u fai, he ko e meʻa totonu ia ke fakahoko ki he fonua. ʻIkai ke fai ha meʻa ko e afeafe holo, ko e tuʻu maʻu ʻa e tui he ʻOtua, kae lava leva ke fai e ngaahi fatongia. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ke te maʻu ʻa e ʻOtua ke te ʻalu ki loto. Pea te tui e maʻu fakaati. Pea ʻoku ʻi ai ha taimi hanga he ʻatamai e tangata ke veuki kita ʻi Fale Alea. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa fakakakano, hangē ko ia ʻoku tau mamata ai. ʻOku ou tui, Liliani, ko e meʻa ia te u ʻalu mo ia ki Fale Alea, koeʻuhi ke tau tuʻu maʻu ai. Kae lava leva ke fai ha ngaahi meʻa ʻoku toe lelei ange, pea mo sai ki he fonua he fai fatongia. Ko Nōpele Veʻehala naʻa ne ikuna ʻaki ʻa e fili ki ai e toko 10 ki he Fakafofonga Nōpele maʻa e Vahefonua ʻEua. ʻI Tongatapu ni, ne fili ʻa e toko 12 maʻa Nōpele Maʻafu, Nōpele Vaea mo e toko 10, pea toko valu maʻa Nōpele Tuʻivakanō. Ko Vavaʻu ne ikuna ia ʻe Nōpele Tuʻiʻāfitu mo Nōpele Tuʻilakepa. ʻI Haʻapai ne ikuna ʻe Nōpele Fakafanua mo Nōpele Tuʻihangana. Mahino pē ko e ongo Niua ne tokotaha pē e kanititeiti, ʻa ia ko e tama ko Fotofili, pe ko Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, pea kuo ne hoko ai pē ko e Fakafofonga Nōpele maʻa e ongo Niua. Kuo fakapapauʻi mei he Potungāue Polisi ʻa e mālōlō ʻa e matāpule taʻu 40 mei Haʻateiho, tukuakiʻi ki he melemo ʻi he matātahi Laulea ʻi Fātumu ʻi he efiafi Pulelulu. ʻI hono fakaʻekeʻeke ʻe he ongoongo ʻa e Letiō Tonga ʻa e Tokoni Komisiona Polisi Tēvita Vailea, naʻa ne pehē, fakatatau ki he fakamatala kuo nau tānaki he lolotonga ni, ko e pekia ne fononga mo hono fāmili ki he matātahi Laulea ʻo fakataumuʻa ki he maʻu meʻatokoni mo e kaukau tahi. ʻI ai e taha ʻo e ngaahi foha ʻo e pekia naʻe kau he kaukau tahi pea vakai e pekia ki ai ngali faingatāmaki e melemo pea feinga ke fai ha tokoni he ʻēlia ko ē naʻe ʻi ai. ʻO kamata mei ai hoko e faingatāmaki ko eni. Naʻe ʻi ai pē ha niʻihi e kakai naʻe kolo ofi ai. ʻE nau ofi atu ai ʻo fai e tokoni, ʻo taha mo e ʻalu atu ki ai e kau polisi ʻo fai e feinga. Mahino ai, ʻe faingatāmaki ʻa e pekia ko eni, hili ʻa e ngaahi houa mei ai, ne lava ʻo fakahaofi mai ai, kau fakiʻi mai e pekia ki ʻuta ʻo feinga ai ʻo fai e ʻuluaki tokoni pea heleʻaki ai pē ki falemahaki Vaiola, kae meʻapango ne aʻutaki atu ʻo mahino kuo mālōlō e tokotaha ni. Taimi tatau naʻe fai pē ʻa e ngāue tokoni ki he niʻihi ko eni naʻe ʻi tahi pea mahino mai kuo ʻā moʻui pē ʻa e tokotaha taʻu 13 ko eni naʻe kau ʻi he hoko ʻa e fakatamaki pea pehē foki e niʻihi pē fāmili ʻo e pekia. ʻI he lolotonga ni ʻoku kei hoko atu pē fakatotolo e kau polisi ki he kavenga ni, ʻa ia ʻe fai heni mo e sula ki he sino ʻo e pekia ke fakapapauʻi ʻa e makatuʻunga totonu ʻene mālōlō. Lolotonga eni pehē ʻe Vailea mahino pē ko e matātahi ni ʻoku lahi e ngaahi moʻui kuo mole ai. Ka ʻoku fai pē ʻa e feinga mo e fakatokanga ki he kakai ʻo fekauʻaki mo e natula ko ia ʻo e feituʻu ni. ʻOsi fai pē ʻa e talanoa pea mo e fengāueʻaki pē, hangē ko e kau ʻōfisa kolo, kau pāvahi. Ka ʻoku mahino pē ʻoku Pea pē ʻa e ngaahi pole ʻi he feinga ko ē ke taʻofi. Koeʻuhi ko e hala ko ē ki he feituʻu ni, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻapi tukuhau, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi feituʻu ai. Ka ʻoku hā mai pē ki he Potungāue ia, ʻoku ngāue angamaheni ʻaki pē ʻa e matātahi ko eni ʻe he kāinga pea mo kinautolu ko eni ngaahi kolo ʻoku ofi ai. Tautefito hangē ko Haveluliki pea mo Fātumu. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻoku nau kiʻi taukei pē kinautolu he feituʻu ni. Pea ʻoku nau ngāue angamaheni ʻaki pē mei he taimi ki he taimi ʻoku ʻikai ke faʻa ʻi ai ha meʻa hoko kiate kinautolu. Ko e ngaahi fakatuʻutāmaki ʻoku meimei ke hoko ia mei he niʻihi ʻoku nau foʻou atu ki he feituʻu ni. Ka ko e hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻe fai pē ʻa e tokanga ki he tafaʻaki ko eni ka ko hono feinga ko ē ke taʻofi ʻaupito. ʻOku ou tui ko e pole lahi ia koeʻuhi ko e ngaahi feituʻu eni ʻoku ngāue angamaheni ʻaki pē he kāinga e feituʻu ni. ʻE kapau ʻe pehē ke taʻofi pe tāpuni, ʻe uesia ʻenau ngaahi fiemaʻu. ʻE hoko atu pē ʻa e tokanga ki he tafaʻaki ko eni. ʻO sio ki he, ʻi ai mo e tafaʻaki ko eni hangē ko e tafaʻaki ʻa e Malini. Naʻa lava ʻo ʻi ai ha ngaahi fakaʻilonga ki loto tahi pe ko ha ngaahi founga pē. Ka ko e mei he Potungāue kuo ʻosi toutou fai pē ʻa e ngaahi fakatokanga, mo hono fakamanatu ke fengāueʻaki mo e kau sokolo mo e kau pule fakavahe. Koeʻuhi ko e fononga atu ko eni ʻa Tonga ni ʻi he taimi ʻoku māfana mo vela ai ʻa e ʻea, tautefito ki he ngaahi ʻaho mālōlō ʻo e Kilisimasi, ʻoku fakamamafaʻi ai mei he Potungāue Polisi ʻa e mahuʻinga ke toe fakapotopoto ange ʻa e ngaahi fāmili mo e kakai ʻo e fonua ke fai ha faituʻutuʻuni lelei ki ha matātahi malu mo lelei ke nau fononga ki ai, koeʻuhi ke maluʻi ai ʻenau moʻui tautefito ki he fānau mei ha faʻahinga fakatuʻutāmaki ʻe ala hoko lolotonga e ngaahi ʻaho mālōlō ko eni ʻi ha fakatuʻutāmaki ʻi tahi. ʻI he kakato e fakahoko e fili Fale Alea ʻaneafi ʻoku hoko atu eni ki he vahaʻa taimi ʻoku tuku atu ki he kanititeiti ʻoku loto ke toe fakahoko ha vakai ʻo e ola e fili ke toe lau tuʻo ua, ʻa ia ko e ʻaho ʻe 7 hili ange ʻa e fili ʻoku fakaʻatā ke fakahoko ai ʻa e ngāue ni, ʻa ia ʻe toki kakato eni ki he Tuʻapulelulu kahaʻu. Kuo kakato pea napangapanga mālie ʻa e ola ʻa e fili Fale Alea ʻo e taʻu 2025. ʻI he hili ʻa hono fakamāʻopoʻopo fakaʻofisiale ʻe he Supavaisa Faifili ʻi he efiafi ʻaneafi. Ko e kakato ko eni ʻa e ola ʻoku ʻi ai leva ʻa e faingamālie ki he kau kanititeiti ke nau toe lau foʻou ʻa e ola. Pehē ʻe he Supavaisa Faifili Pita Vuki, neongo ʻoku ʻosi maʻu ʻa e ola, ka ʻoku tuʻutuʻuni ʻa e lao ʻoku kei ʻatā pē ki he kau kanititeiti ʻa e faingamālie ke nau kole ke toe lau ʻa e ola ʻi he ʻaho 7 ʻo kamata lau ʻaneafi ki he ʻaho Tuʻapulelulu uike kahaʻu. Ki ha kanititeiti ʻoku ne fiemaʻu ke toe lau foʻou e fili ʻoku ʻatā pē ia. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku ʻomai ʻe he lao ē ko e ʻaho ʻe 7 pea mei he ʻaho ni. ʻE ngata ia ʻi he Tuʻapulelulu kahaʻu, kapau leva ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fakaʻamu ke fai hano vakaiʻi foʻou e fili, ko e meʻa tauʻatāina pē, ʻoku ʻi ai pē kiʻi totongi, ʻoku paʻanga 1000. Pea kapau leva ko e totongi ko ia ia, ʻe malava pē ke toe fakafoki. ʻO kapau ʻe ʻosi ko ē hono toe recount ʻoku liliu ai e ola e fili. Kapau leva ʻe ʻikai ʻoku ʻikai ke toe ngalo. ʻOku mahino fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e lao, ʻoku totongi paʻanga 1000 ʻa e toe lau ʻa e ola ʻa e fili ʻo ha kanititeiti. Ka ʻi he faingamālie ko eni te tau vakai ai ki he fakamuimuitaha ʻi he fakamatala ʻea, ʻi hono tuku mai mei he Senitā Fakamatala ʻEa Tonga ʻi Fuaʻamotu, ʻe ʻInoke Lelenga. Talitali lelei moutolu ke fakahoko atu ʻetau fakamatala ʻea ko ia ki he efiafi ni. Ko ʻetau fai fononga atu ki he fakaʻosinga ko ia ʻo e uike ʻe lahi pē ke ʻaoʻaofia. Kae ʻumaʻā e faingamālie ʻaupito ke ʻuhoʻuho tautefito ki he fakatokelau ko ia ʻo Tonga ni ua foʻou ni ʻo tau tapu kae pehē ki Vavaʻu. Pea ʻe faingamālie ʻaupito ke ʻalomālie e toenga ko ē ngaahi vahefonua ko ia ʻo Tonga, pea ʻi ai pē fanga kiʻi ʻuha tuʻu mo tō maʻamaʻa ki ai. ʻIkai ngata ai, ʻe mālohi havili ʻetau fai fononga atu ko eni, te tau toki vakai ki ai ʻi he ngaahi sekoni ko eni ka hoko mai. Kapau te mou meʻa mai pē ʻi mei satelaite, ngaahi ʻau ʻunu mai mei he fakahahake, pea ʻikai ngata ai ʻoku oma ʻaupito ʻene ngaʻunu mai, tautefito eni ki he fakatonga ko ia ʻo Niuafoʻou mo Niuatoputapu, ʻo aʻu hifo ki he fakatonga ko ia ʻo e ʻOtu Tonga. Pea ko ia ia ʻoku ʻi ai pē fakatokanga hakohako ʻoku kei tuku atu ki he ngaahi vahefonua ko ia ʻo Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu kae pehē ki ʻEua. Kae pehē ki tahi ʻoku toe mālohi ange havili ai, ʻa ia ʻoku aʻu e havili ʻo mālohi fakatupu maumau, pea ʻoku ʻi ai e fakatokanga ki ai, havili mālohi fakatupu maumau. Kau atu ki ai mo e peau uaake mālohi fakatupu maumau ki he ngaahi potu tahi ko ia ʻo Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu, ʻEua, Telikitonga, kae ʻumaʻā Telikitokelau. Pea ko e pongipongi ni naʻe tuku atu e fakatokanga hakohako ki he potu tahi ko ia ʻo Ngoniua, tautefito ki he potu tahi fakatonga ʻoku mālohi ʻaupito ai ʻa e havili ʻi he anga ko e vakai atu. Pea ko e kotoa pē ngaahi potu tahi ko ia ʻo Tonga, ʻoku ʻi ai e fakatokanga faleʻi tokanga ki he ngaahi vaka iiki ʻi he ngaahi taimi ko eni. Pea ko e ʻaho nima ko eni ka hoko mai, kamata atu pongipongi ʻo aʻu ki he konga loto ko ia ʻo e uike kahaʻu, nofo holo pē ʻalotāmaki ko eni ki hotau ʻēlia, ʻa ia te tau fai fononga ko ia ʻi he Sāpate ʻo aʻu ki he Pulelulu ko e uike kahaʻu ʻe lahi pē ke ʻaoʻaofia. Lolo lahi ʻi ha ngaahi taimi ʻuhoʻuha pea ʻe malava ke ʻi ai mo manamana ki he ngaahi ʻēlia ko ē ʻoku hala nuingenga ko ia ʻi hotau ʻēlia. Ko e ngaahi ʻao ko eni ʻoku ngaʻunu mai mei he fakatokelau hihifo ki hotau ʻēlia, pea ʻikai ngata ai ʻoku toe mafana ange ai ʻa ia ʻi he vakai atu ko ia ki ai. Ko e efiafi ni ʻe fai fononga atu ai ki he pongipongi ko ia pongipongi, kapau te mou meʻa mai pē, ʻe faingamālie ke ʻuhoʻuha e ongo Niua pea malava ke lolo lahi ai. Pea kamata pē ke ngaʻunu māmālie hifo ki he toenga ko ē ngaahi vahefonua ko ia ʻo e ʻOtu Tonga, Tongatapu mo ʻEua, faingamālie ʻaupito ki ai mo fanga ʻuha tuʻu mo tō maʻamaʻa ai, mālohi ʻaupito e havili ki he ngaahi ʻēlia ko ia ʻa fakatonga ko ia ʻo e ongo Niua ʻo aʻu hifo ki he fakatonga ko ia ʻo e ʻOtu Tonga. Ko e fua māfana ena ʻe aʻu pē ki he tikilī selesiasi ʻe 23 ʻo aʻu ki he 25 ʻi he māʻulalo taha. Ka ko ʻapongipongi te tau fai fononga atu mo e ʻaoʻaofia, ʻuha tuʻu mo tō maʻamaʻa, tautefito pē ki Vavaʻu ʻo aʻu hifo ki Tongatapu mo ʻEua, faingamālie ke lolo lahi ʻi ha ngaahi feituʻu pē niʻihi he ngaahi ʻēlia ko ia ʻoku hala mata atu ko ē ʻi he fai fononga atu ko ia ʻapongipongi. Pea ʻoku kei tuʻu maʻu pē mālohi ko ē havili, kamata ke holo mai havili, tautefito ki he ʻēlia ko ia fakatonga ko ia ʻo e ongo Niua. Ko e fua māfana ena ʻe aʻu pē ki he tikilī selesiasi ʻe 29 ki he ongo Niua, ʻoku kei māfana pē ʻa e ʻea ai, neongo e siʻi e taimi ko ē mo e laʻā, ka ko e tokelau ko ē havili ʻoku ne toe teki hake ai ʻa e fua māfana ke toe māʻolunga ange. Ko e vakai atu ko ia teuteu ko ē ki he Sāpate, ʻoku kei nofo holo pē ʻalotāmaki ʻuha ko eni ki he ngaahi ʻēlia fakatokelau ko ē ʻo Tonga, tautefito ʻo aʻu hifo ki Vavaʻu kae pehē ki he ʻēlia ko ia ʻo Niuafoʻou. Faingamālie ʻaupito ke lolo lahi mo manamana ai he fai fononga atu ko ia ki he pongipongi Sāpate. Pea ko e fua māfana ʻe natula tatau pē mo e fua māfana ko ia ki ʻahengihengi, kei nofo holo pē ʻi he ngaahi mataʻi fika ko eni. Pea ko e Sāpate ʻe kei nofo holo pē ʻalotāmaki ʻuha ko eni he ʻēlia ko eni, malava ke lolo lahi, pea ʻe ʻalomālie pē ʻi ha ngaahi taimi ʻe niʻihi, pea ʻe ʻi ai pē mo e faingamālie ke ʻi ai mo manamana ka heʻikai ke ne fuʻu uesia fēfē pe ʻe sio atu ʻi he faingamālie ko ē ke hoko e māʻolunga. Ko e havili ʻoku mālohi ʻaupito ʻi he fakatonga. Ka ko e vakai ko ē ki he taimi ko ia tahi, tau mālie tahi ʻi he efiafi ni pe ko e pō ni ʻosi miniti ʻe 10 ko ē mei he 8, maha toka ia ki ʻahengihengi ʻi he toe 20 ko ia ki he 3. Ko e laʻā mo e māhina, hopo e laʻā ʻi he toe 10 ko ē ki he 6, pongipongi tō ia ʻi he ʻosi miniti ʻe 3 ko ē mei he 7, tō mo e māhina hoko atu ai pē ki ai ʻi he toe 6 ko ia ki he 8. Hopo e māhina ʻi he pongipongi ko ia pongipongi, toe kuata ko ia ki he 7. Ko e ʻaho nima ko eni ka tau fononga ki ai ki Nukuʻalofa, ʻoku fai e sio atu ki he Tūsite, ʻe ʻaoʻaofia poʻupoʻuli pea ʻe malava ke ʻi ai mo manamana ai, liliu lahi e ʻea mei he Mōnite ki he Tūsite neongo e ʻalomālie ko ia ʻi he Mōnite. Pea pehē pē ki he Pulelulu, Tuʻapulelulu mo e Falaite, ʻe ʻi ai pē laʻā, pea ʻi ai pē mo e ʻuhoʻuha. Pea ʻe malava ke ʻi ai mo manamana. Pea ʻikai ngata ai ʻe hauhau e ʻea tupu mei he tokelau ko ia ʻo e havili. ʻA ia ʻe aʻu e māfana ki he tikilī selesiasi ʻe 28 ki he 30. Ko ʻetau ngataʻanga pē ki he efiafi ni, ko e fakamālō atu ʻi heʻetau kau, ka tau toki mātā ʻi he uike foʻou na. Ko e fakamatala ʻea fakamuimuitaha pē ia ki he houa ni mo e kakato ai pē ʻa e ngaahi ongoongo mei he Letiō mo e Televīsone Tonga ki he houa ni. Kae kimuʻa pea tau māvae, ko e toe vakai eni ki he ngaahi talanoa lalahi ʻo e houa. Lekooti ʻi he fili Fale Alea 2025 ʻa e toko ono ʻi he kau fakafofonga kakai ke nau hū foʻou ki Fale Alea tuku kehe ange ʻa Tongatapu 2. Hū foʻou ki Fale Alea ʻa e fakafofonga nōpele ʻe toko ua ʻi he toʻu Fale Alea foʻou ko eni. Pea mālōlō e matāpule taʻu 40 mei Haʻateiho, tukuakiʻi ki he melemo ʻi he matātahi Maulea. Pea ko e kakato pē ia e ngaahi ongoongo mei he Letiō mo e Televīsone Tonga ki he houa ni, ʻoku fakaʻamu ne aʻu tonu atu ia ki he loto fale kotoa ʻi he ʻotu Tonga ni. Kae mālō e tau kei feʻao mai, mou meʻa ā.